rann isi mèm a Bassin Labou. An tou ka, bonjour azot tout, ou bonsoir azot tout. Nou lé kontan d'avoir azot se soir avèk nou dan lémision Parole d'artiste avèk Milien Germinal, ki m'akonpagn ankor zordi. Milien, koman sa va ? La shans ti poul, sé pa la shans ti kanar. Ben oui, ben mi akonpagn aou parske tu le veux bien. É pi, ben, Kanal Austral lé mazistral, zot i koné. Se soir, nou néna in boug i sort koté Zaviron, oubien la Montagn. Ben, mi koné pa, li lé pa isi Tarann, li lé partou, li. Ah ouais. Ouais. Ah ben. É sé in boug i mèt in ti béré. É li lé kuizinié. Ouais. Li néna bonpé de kord a son ark. Donk sé pou sa ke nou manz bien se soir, alor, osi. Ah ouais. Sé ke in bon afèr, li. Li apèl mésyé Mésyé Lanclume, mé bon, mi sa pa donn azot son non, mé mi sa donn azot son non d'artis. Dakor. Son non d'artis, sé Mister L. Lé bon. Li lé avèk nou osi la, Mister L. Koman i lé, Mister L, la ? Voilà, Mister L, toujours présent. Sa va, Mister L, hein ? Mister L, hein, Mister Lanclume oubien Mister, Mister L, ouais, sé Mister Lanclume. Ouais, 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 ouais. Mister L lé déza venu isi il y a quelque temps de cela, hein, pour nous présenter un petit peu ki ou lété, mé zordi ou vien prèsk a la limit prézanté, non pa ki ou lé, parske nou koné bien sir ki ou lé, mé zistoman prézanté dé shanson la ke ou la sorti dèrnièrman. Ben, dé shanson la, inn dé shanson, ben, mi tien a remèrsié osi Village Jeune, James. Ouais, sété lé dé dèrnié shanson, sété o Village Jeune, hein, avèk James. Village Jeune de quel endroit ? Studio Village Jeune. Studio James à Saint-Denis. À Saint-Denis ? Ouais. Ah, ouais, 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 ouais. Hein, hein. Ouais. Donk la, Vien mèm, sé an 5, 6 minit. Ben, nou la ékri sa, moin é James. É dé parol, alor, hein, parske ou koné koman i lé, le kréol, i moukat. Donk nou di, a la plas de parl avèk sé zan ki moukat, anon fé in shanson pou sé zan la. Mé zistoman, ou parl de koi ladan ? Ben, vien mèm, zot i vien mèm, i fé dir, oui, a shak foi, zot néna in trik pou dir. É moin, a la plas d'alé dirèkteman vèr la pèrsone, moin la fé in shanson. Ouais. Ouais, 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 ouais. É la mizik ladan la, sé koi ? Sé in riddim oubien sé... Ben, la mizik, sé in pé stil chata, alor. Ben, pou lé jenn. Chata, alor, èksplik anou in ti kou chata, moin. Ou koné chata, ou ? Chata, sé in trik ki vien de... Le chata, sé i ranplas dancehall. I sort an Jamaïque, non, dan bann zil la. Ah bon ? Sé banna i... Nouvoté. Zis apré dancehall, sé le chata, la. Voilà. Ben, sé le mèm nafèr, mé solman néna in ti zafèr i shanj dedan. Ouais. Ah, é poukosa ou la shoizi la chata konmsa ? Ben, konm mi san amoin bien dan dé mizik ki bouz, dé mizik d'anbians, alor. Ben, mi vré pa moin dan in séga, ni in, mé mi èm bien la mizik solèy. Ouais, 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 di amoin avèk sèt mizik solèy la, avèk tousa la, ou la parti loin, ou la, i paré ke néna moun i koné aou partou dan le monn antié, ah, dan le monn, ben, partou. Moin néna dé rézo d'1 800 000 vues. Ben. Eh ben. Hein, hein. Ouais. Ah ouais, ouais. Donk, tou lé zour, dé zapèl, i ador mé shanson. Donk, la, bientôt, moin é mon ami, on va quitter La Réunion pou alé shant in ti pé a lékstérièr, la. Ah, dakor. É pi, konm koi ke la mizik i transport osi, hein. Ouais, ouais. I transport o loin, hein. Pa solman la mizik, parske néna la kuizine osi a koté, ou, parske ou la di amoin talèr la, kan nou té dan la kuizine la, ke la mizik, sé pa vréman out métié, sa, sé zis in plézir, a la limit. Mé kan mèm, ki lé in plézir ki fonksyone aktièlman, puiske, ben, sé kékshoz ke, ouais, le moun i èm bien, donk, anivèrsèr, batèm, mariaz, nou lé touzour prézan, donk, à bientôt à Paris, bientôt, la. Ou shant in ti pé pou bann Parizien laba ? Ah oui. Eh ben, sé dé mizik ki dans, sa, osi. Donk, du kou, dé mizik de salon, on pourrait dire, osi, in ti pé dé mizik ki dans a dé, konmsa. Le chata, plito tousèl, hein. Mé Ti Doudou, sé dé mizik ki dans a dé. Ti Doudou, pou linstan, sé in lézann, in tube, alor, hein, Ti Doudou, hein. Ah, oui. Dakor, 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 lé bon, lé bon, lé bon. Li sera, koman, ouais, konm Aya Nakamura. Ben, Aya Nakamura, sé in dam, é li, konm in zone Aya Nakamura, mé om. Ah bon ? Le stil de mizik, le stil de sansasion. Mé Aya Nakamura na gro tété, li, kosa li néna, li ? Ben, li néna gro tété isi, son mon li. Non. Ah, osi, la. Ah, ben, fé amoin dé bétiz. Non, mé non, li néna gro tété, gard son triko, néna dé tété, ah oui. Sa pèktoral, sa. Ah, ouais, ouais. Nou va lès aou ékout, fé sèt shanson-la. Ou sera pa tousèl, la, sur scène osi, parske nou néna in kamarad aou ki lé la osi. Oui. É kisa i lé, sa, se kamarad-la ? Ben, sa, sé in gran kamarad de dans, alor. Dopi dan le tan, la mizik afrikèn, la. Sé bokou avan le zouk love, hein. Nou la touzour été dan la mizik solèy, nou, hein. Ah ouais. Nou tienbo, nou larg pa, nou néna in ti lékip dan le sid laba, ben, la mizik afrikèn, sa, sé, nout domèn, sé... Mé bon, alor, OK. Nou lès aou alé fé sèt shanson-la tout de suite en playback, puisque Richard va mèt in son, épi nou va retrouv aou tout de suite sur scène, le temps de pousser la table et tout ça. Alé, alon pousé. É apré, nou revien dan in ti instan, hein. Alé, à tout de suite. Toultan zot i vien mèm, toultan zot i plèr mèm, toultan zot i vien mèm. Zot lang la poin de zo, alé plèr ankor. Toultan zot i vien mèm, toultan zot i plèr mèm, toultan zot i vien mèm. Zot lang la poin de zo, alé plèr ankor. Pa moiyin alé restoran, ou di konmsa non ke mi èm fé lintérésan. Ou okip mon vi a shak instan. Mé kan mi manz sé avèk mon larzan. Alor kontinié plèr si moin ankor. Mi viv bien, moin lé pa la avèk sa. Alor kontinié plèr si moin ankor. Moin lé pa la avèk sa. Toultan zot i vien mèm. Toultan zot i plèr mèm. Toultan zot i vien mèm. Zot lang la poin de zo, alé plèr ankor. Toultan zot i vien mèm. Toultan zot i plèr mèm. Toultan zot i vien mèm. Zot lang la poin de zo, alé plèr ankor. Rod in travay pou fé, olié d'okip amoin. Kan ton do lé tourné, ton fanm i vèy amoin. Madam i èm okipé, i espionn son voizin. Son kaz pa nétoiyé, si Facebook li kritik amoin. Toultan zot i vien mèm, toultan zot i plèr mèm, toultan zot i vien mèm. Zot lang la poin de zo, alé plèr ankor. Toultan zot i vien mèm, toultan zot i plèr mèm, toultan zot i vien mèm. Zot lang la poin de zo, alé plèr ankor. Pa moiyin alé restoran, ou di konmsa non ke mi èm fé lintérésan. Ou okip mon vi a shak instan. Mé kan mi manz sé avèk mon larzan. Alor kontinié plèr si moin ankor. Mi viv bien, moin lé pa la avèk sa. Alor kontinié plèr si moin ankor. Moin lé pa la avèk sa. Toultan zot i vien mèm. Toultan zot i plèr mèm. Toultan zot i vien mèm. Zot lang la poin de zo, alé plèr ankor. Toultan zot i vien mèm. Toultan zot i plèr mèm. Toultan zot i vien mèm. Zot lang la poin de zo, alé plèr ankor. On est encore ici même, Emilien, non, on est toujours là, nous, hein, nou lé la mèm, mé solman té boug i défoul sa, boug koté li la. Ouais. Ah. Eh ben. Oté. Sa in zourit. Li kour partou, li sot partou, li dans bien, li. Lé pa zourit, i mèt bann, non, pa sa. Fé si la rout, non, lé pa zourit la. Non, mé mi di aou in zourit par rapor la manièr li bouz, li sot partou. Son non, sé koi ankor ? Jean-Louis. Jean-Louis. Ah, Jean-Louis laba avèk nou, li revien dan in ti instan, li sa shant, li sa shant. Ben, li défoul bien, hein. Maman, maman. Ben, souvan, ou devé amenn ali partou, si na podium, sa la, ou avèk ou té. Ben la, mi tonm son manager, la. Ouais. Ben. Li tonm out dansèr é ou tonm son manager. Son manager. Ben, bientôt, nou kit La Rényon, nou sava bouz ayèr, nou, la. Ouais. Ben. Ben, i fo alé, hein. I fo bouzé, i fo alé. Ouais. Alor, dot shanson ki ariv la, la, nou sa rofé, la, i parl de koi, bann shanson la ? On a in morso, ben, la. Lozikman, le dezièm shanson, One Soul Girl, la, sé in shanson an prinsip pou lé jenn. É ladan, i dans in ti pé, ou koné, sé plito pou, i dans in ti pé sexy, alor. Ouais. Mé moin, a mon az, olié ke sa pa mèt amoin dé fiy sexy dan mon klip, donk ma mèt ma fiy, Princesse Soraya, dedan, donk, an prinsip, i devré èt la, la, mé avèk lanboutéyaz, èl i ariv an rotar. Ah, ben, dakor. Alé, ben, é ben, ben, ti malin, konm di malgash. Mé dan le klip, tout le moun i koné Soraya. Sé ma fiy dan mon klip, la. Hein, hein. Ouais, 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 ouais. Voilà. Hein, é in shanson ki apèl One Slow Gyal. One Slow Gyal. Gyal. É sa, kisa la fé sa ? É avèk Village Jeune mèm ? Avèk Village, avèk James. Studio Village Jeune. Studio, é néna ankor dot tit ankor, lé paré, la. Ouais. Mé sé moin, moin lé pa paré, ouais. Konm mi di azot, mèm la mizik, pou moin, mi pran sa konm in jeu, alor, hein. Pran pa sa o sérié, voilà. Voilà mon travay, donk, avèk James, néna ankor dé tit lé pré, la, hein. Ouais, mé kan, si ou sava an tourné, i fo plizièr tit. Ah non, moin néna pli, sur YouTube, néna kat tit. Ouais. Mé moin, moin néna omoin nèf shanson, ouais. Dakor. Ah oui. Ben, lé bien, sa. Ouais, ouais. Ben ouais. Moin néna dé shanson, omoin 14, 15 an, ouais. Ah ouais ? Ouais. Ou shant dopi lontan, alor ? Non, mé na dé shanson na plis 15 an. Ah ouais ? Ouais. Ouais, ouais. Moin la touzour été su la sèn, ouais. Ouais, moin la fé, sé touzour le mèm stil oubien sa, ou la shanzé ? Ah non, mé o débu, moin té dansèr. Ah ouais ? Moin té in dansèr o débu. Moin la fé lavan-promièr de King Jamel o Star Club a Saint-Pierre, donk sa fé... Ouh, Star Club, ouh la la, ou parl la d'in tan ke bann marmay 20 an i koné pa, i koné pa sa. Ouais, ouais. Donk, moin la fé lavan-promièr Star Club, donk, na lontan, moin, su la rout, hein. Tout lé diskotèk dan lil, voilà. Moin la fé dé show laba. Kotoiyé. Ah oui. Ouais, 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 ouais. Ok, alor, bin, lé bon, la, la mizik, le shan, sé an dèrnié la, mé moin la touzour été su la sèn, moin. Ouais, ouais. Ou yèm sa, lé dot san. Ah oui, tiens bon, larg pa, hein. Lé bon, alor, ok. Ouais. Nou sa lès aou finir sèt émision-la, la, avèk in dèrnièr shanson, la. Sèt shanson-la, One Slow Girl. É nou nora touzour dansèr, Vanny Dansekou, la, su dézièm morso. Bin, oui, oui, li va ni, ah oui, li va ni dansé. Apré, la Sandrine va ni akonpagn ali in ti pé. Ah, dakor. Ouais, ouais, hein, voilà. Miss Chocolat. Miss Chocolat. Miss Chocolat sera la. Miss Léonidas. Réèlman, Miss Chocolat lé la, sinon sa mi té gard pa. Sa pa gard. Michel. Alon largé. Mèrsi bien. Alé. Mèrsi bien d'èt venu zordi. Mèrsi bien d'avoir fé la kuizine osi avèk nou, parske la, ou la fé in ti soté de poulé pou nou talèr. Oui. É pi apré, in poison fri. In poison fri, la kraz in ti pé, parske sé tèlman kontan retrouv azot, Kanal Austral, lé mazistral, konm di mon ami. Donk, voilà. Ah, dakor. Shak foi mi vien isi, bin, mé konm shé moin an mèm tan, donk, tèlman moin té tro kontan. Voilà, le shemin, moin té vni Saint-André. Ouais, ou la travèrs shemin, ou la parti. Moin té Saint-André, koté légliz, koté la méri. Ouais, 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 ouais. Ou ni té la ? Té tro kontan. É pourtan, mi vien la souvan. Bin, i ariv sa. Lé bon, la, ok. Apré, par rapor, lé normal in pé osi, hein, parske aou néna kan mèm in ti laz osi, ou la. Ah, bah oui. Alzheimer, ouais, i gard aou in bout. Ah oui. Parkinson, Alzheimer. Li kas, sa, li lé kui. Dakor. Fo fé ri demoun in pé. Bin, lé bon, la, ok. Alor. An tou ka, mèrsi bien, Mister L, mèrsi Milien, mèrsi Richard, ki lété a la teknik. Nou, sa va. É pi apré, nou fini avèk sèt émision-la, avèk sèt shanson-la, hein, tout de suite, avèk out kamarad ki vien dansé in ti pé avèk ou. Lé bon ? Ok. Alon gard sa. Lé bon ? Lé bon. Alé, nou sava ? Alon gardé. Alé, nou nou retrouv osi la semèn proshèn dan dot émision sur Kanal Austral, bien sûr. Alé, à la semaine prochaine. One slow gyal, vas-y doucement, lentement. Gyal, fé vibré la dancehall. One slow gyal, kan tu bouz konmsa, gyal, oui, sé phénoménal. Vas-y, one slow gyal. Tak, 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 tak. Gyal, tak, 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 tak. One slow gyal, kan tu bouz konmsa, gyal, oui, sé phénoménal. Gyal, vas-y, dans. Vas-y, fé nou vibré, kar lé lèr pou ou mèt dofé. Gyal, vas-y, dans, lé lèr pou ou défoulé. La tanpératir i sa monté. Koman ou rès sa, gyal, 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 gyal. Roul ali, fé pa de tralala. Koman ou rès sa, gyal, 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 gyal. Défoul ali, ou lé pa la k banna. One slow gyal. Vas-y doucement, lentement. Gyal, fé vibré la dancehall. One slow gyal. Kan tu bouz konmsa, gyal, oui, sé phénoménal. Vas-y, one slow gyal. Tak, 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 tak. Gyal, tak, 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 tak. One slow gyal. Kan tu bouz konmsa, gyal, oui, sé phénoménal. Di banna ou ariv, ou sa sa vir le navir. Di a la konkirans ke zot na poin de zafèr. Fé konm zot i vé, zot gingn pa suiv le délir. Poison lé dan le bokal, i gingn pa naz dan la mèr. Agard partou otour koman banna i transpir. Nana bonpé sa rotourn dan zot lanièr. Gyal, kan ou bouz lo ba d'kès, mi transpir. Aswar sé ou sa fé lèv la pousièr. One slow gyal. Vas-y doucement, lentement. Gyal, fé vibré la dancehall. One slow gyal. Kan tu bouz konmsa, gyal, oui, sé phénoménal. Vas-y, one slow gyal. Tak, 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 tak. Gyal, tak, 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 tak. One slow gyal. Kan tu bouz konmsa, gyal, oui, sé phénoménal. Moin mi yèm kan le parshok lé bonbé, kan le ba d'kès lé bien formé. Moin mi yèm kan ou balans ton poum poum gyal, kan tu bouz ton poum poum gyal. Moin mi yèm kan lo zafèr lé kanbré, kan lo pousi gyal lé bien tranpé. Moin mi yèm kan ou balans ton poum poum gyal, kan tu bouz ton poum poum gyal. One slow gyal. Vas-y doucement, lentement. Gyal, fé vibré la dancehall. One slow gyal. Kan tu bouz konmsa, gyal, oui, sé phénoménal. Vas-y, one slow gyal. Tak, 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 tak. Gyal, tak, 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 tak. One slow gyal. Kan tu bouz